Ырран та ырӑ кун, хаваслӑран та хаваслӑ юн кун сунатпӑр сире паянхи ҫумӑрлӑ кун тесе каламалла пулин те. Ҫумӑрӗ те кирлӗ, хӗвелӗ те кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑкӑн япӑх ҫанталӑк ҫук теҫҫӗ. Эпир кунпа килӗшетпӗр. Мӗн пуррипе савӑнатпӑр. Кашни кунах йӑл кулӑпа кӗтсе илетпӗр. Эсир те ҫаплах пуль тесе шанса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ку тапхӑрта ҫумӑр ҫуни вӑл питӗ кирлӗ япала, эп астӑвасса пирӗн аттесем, аслӑраххисем пурте калатчӗҫ, халь ҫумӑр мар, ылтӑн ҫӑвать тесе. Ытахальтен мар пуль, мӗншӗн тесессӗн пахчасене халь лайӑх кирлӗ нӳрӗк, шӑвартӑрах-ха, йывӑҫсем те хачак ҫӑмӑр хыҫҫӑн вӗҫ ешерсе каяҫ ӗнтӗ, ҫеҫке те лайӑхрах ҫуралать тата ытти те ытти те. Ытлашши вӑраха ҫеҫ тӑсӑлса ан кайтӑр ҫӑмӑрлӑ ҫанталӑкӗ, анчах та вӑл халь чӑннипех те чи кирлӗ япаласенчен пӗри. Вырӑнлӑ, питӗ вырӑнлӑ тесе калатпӑр эпир юлташӑмӑрсем, тӑванӑмӑрсем. Ҫавӑнпа та ирхине вӑрансан ой, ҫумӑр ҫӑвать тесе ан калӑр, савӑнӑр ҫеҫ. Мӗн пуррипе хаклама пӗлӗр паянхи куна, юн куна. Элтияр Александров вӑранса ҫитнӗ. Лампасова Ирина та кунта пирӗн пата килсе ларнӑ, савӑнса ҫиҫсе ҫеҫ ларать. Ир пулсан кӑларӑма пуҫларӑмӑр, апла пулсан Элтияр ӗнер сан Ҫӗнӗ юрра итлесе савӑнтӑмӑр-ха эпир, саламлатпӑр. Тавтапуҫах. Чӑнах та чӑваш халӑхӗшӗн чӑваш чӗлхи кунӗнче ҫавӑн пек халӑх юррин ҫеммисемпе усӑ курса хӑйне евӗрлӗ лайӑх юрӑ пулса тухрӗ пулмалла. Чӑваш ҫамрӑкӗсем чӑваш халӑхӗ тайма сире пӗрлех ҫавӑн пек тӗрев парса пынӑшӑн шутсӑр пысӑк савӑнӑҫ, мӗншӗн тесен питӗ нумай, 20 ҫултан та кӗҫӗнрех ҫамрӑксем Ҫавӑн пек хӑйсем патӗнче кӑларса мана хавхалантарсах тӑчӗҫ чунтан та. Апла малла та ӑнӑҫусем сунатпӑр, ҫӗнӗ юрӑсем ҫуралсах тӑччӑр. Сире те, Ирина, вам поставила. Тата клип та ӳкермелле пултӑр. Вот ҫакнашкал сӗнӳ. Ну, ну, халь, халь, халь кун пек сӗнӳсем хыҫҫӑн тумалла ӗнтӗ. Ну, апла пулсассӑн эпир вӑранса ҫитнине пӗлтертӗмӗр, ҫавӑнпа та илемлӗ юрӑ эпир ир-ирех итлетпӗр те татах лайӑхрах вӑранатпӑр. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, пӳрт алӑкне уҫса хурать. Ир юрта пуҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Ир юрта пуҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, сакки ҫинче сӑри ларать. Сӗтел ҫинче автан яшки, ун ҫырли чашки-чашки. Сӗтел ҫинче автан яшки, ун ҫырли чашки-чашки. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, ҫитеймесрен чунтан хӑрать. Ир-юрта куҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Ир-юрта куҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Ӗмӗр-ӗмӗрех асӑмра юлать ҫак ытарайми тӗл пулу тесе юрлар пирӗн янра юрӑ ҫапла вӗт. Ҫапла чӑваш халӑх артисчӗ, Тутарстан Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӗмпӗр облаҫӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Вячеслав Христофоров тата Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Марта Зайцева, ҫав пекех Алексей Казанцев илемлӗ юрӑпала пире савӑнтарчӗ. Чӑнах та чӑваш юрри чун уҫҫи. Итлесе ларатӑп та чун хӗпӗртет. Уйрӑмах ҫак кунсенче, ака уйӑхӗнче, уйрӑмах ку эрнере, чӑваш чӗлхи эрнинче. Юлташсем, тӑвансем, чӑваш чӗлхи эрни пирӗн малаллах пырать. Ҫавӑнпа та эпир ака уйӑхӗн 25-мӗшӗпе ҫеҫ ҫырлахмастпӑр. Илтияр, тӗрӗс вӗт? Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗпе ака уйӑхӗпе кӑна пирӗн нихӑҫан та ҫырлахмалла мар. Кашни кунах. Эпир чӗлхе кунӗ пирки калаҫатпӑр пулсан, кашни кун мӗнле хӑҫан эпир вӑл чӗлхепе калаҫатпӑр, пирӗн чӗлхе кунӗ апла пулсан ҫак уява кашни кун тума пулать. 25-мӗшӗн те вӑл пирӗн официаллӑ япала. Анчах та кашни кун официаллӑ мар уявӗ те пулса пымалла пек туйӑнать, ҫавӑнпа та тӑван чӗлхепе яланах калаҫса пырса хамӑр чӗлхепех юрӑсем хайлар, хамӑр чӗлхепех калаҫар, хамӑр чӗлхепех ачасене тӗнчепе паллаштарар тата, паллах, хамӑр чӗлхепех хамӑр чунри чи ӑшӑ сӑмахсене, чи ӑшӑ туйӑмсене, чи пӗлтерӗшлӗ япаласене кӑларар, тӗнчепе пайлашар. Вара пирӗн чӗлхен пуласлӑхӗ иккӗлентерме никама та. Чӑвашлах юрлар, чӑвашлах ташлар, чӑвашлах шухӑшлар, юлташӑмӑрсем, тӑванӑмӑрсем. Ҫавна май паян та эпир ыйтӑм хӑвартӑмӑр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне кӗрсе эсир хӑвӑр шухӑшпа паллаштарма пултаратӑр. Шӑпах та паян, ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче, диктант ҫыратпӑр эпир. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акцие хутшӑнатпӑр. Хутшӑнасшӑн эсир, юлташсем, мӗнле мелпе, мӗнле майпа хутшӑнатӑр? Радиопа итлесе ҫыратӑр-и диктанта е хӑвӑрах ҫитетӗр Шупашкар хулине тӗрлӗ вырӑнта ҫыраҫҫӗ. Пӗлтерсе хӑварӑпӑр-ха ӑҫта-ӑҫта паян диктант ҫыртарнине. Ҫавӑнпа та, юлташсем, пӗлтерсемӗр тата ҫамрӑк ӑрӑва, ачасене мӗнле майпа чӑвашла калаҫма майсем туса пымалла-ха? Мӗн ачаран, мӗн пӗчӗкрен вӗсем калаҫчӑр тесен мӗн тумалла-ха? Тата кам айӑплӑ ачасем чӑвашла калаҫманнинче? Шкул-и, вӗрентекен-и, ашшӗ-амӑшӗ-и? Айӑплӑ тесе калас килмест-ха, кам ҫинче явапӗ ытларах тесе ыйтас килет. Ну, питӗ кӑткӑс ыйтусем, чӑнах та, ирхи эфирта эпир кунпа паян вӗҫне-хӗрне тухайса ӗлкӗретпӗр санпа, Ирина. Апла пулсассӑн та, апла пулсассӑн та ку ыйтусем пӗлтерӗшлӗ ҫеҫ мар, вӗсем питӗ ҫивӗч те. Сӑмах май, чӑваш диктанчӗ пирки каланӑ майӑн йӗркелӳҫӗсенчен пӗри пӗлтерчӗ, 2023 ҫулта кӑҫал эпир тет, сахалтан та 30 000 ҫынна чӑвашла диктант ҫыртарасшӑн-ха тет. Енчен те ҫак ӗҫ пурнӑҫланчӗ пулсан мӗн тери сумлӑ пулса тухма кирлӗ. 30 000 чӑваш ҫынни хӑйӗн пӗлӗвне кӑтартса парсассӑн эпир тӗлӗнетпӗр те хытсах каппӑр. Каярах пӗлӗпӗр-ха. Ытла тарӑн шухӑшласа кайиччен Илтияр тата лахӑра пӑранса ҫитер. Ҫавӑнпа та ирхине хускану тӑвар, зарядкӑна тӑрар. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Эпӗ ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫейӗн тӗнче класлӑ спорт мастерӗ. Мана Оксана Григорьева тесе чӗнеҫҫӗ. Эсир ирхи хускану тума манпа пӗрле хатӗр-и? Хатӗр пулсан пуҫлатпӑр. Илтияр, Ирина, эсир хатӗр-и? Хатӗр! Питӗ аван. Апла пулсан кайрӑмӑр. Урасене хулпуҫҫи тан лартатпӑр. Алсене пилӗк ҫине хуратпӑр, мӑя сылтӑм еннелле майӗпен яратпӑр. Пӗрре, сулахай енне иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ майӗпен пуҫа ҫавратпӑр. Малтан сулахай енне майӗпен пӗрре, сылтӑм еннелле иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр, пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Тепӗр хӑнӑхтару. Сылтӑм аллине ҫӳлелле яратпӑр, сулахай мелле аялла. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр еннелле пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепре пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр хӑнӑхтару. Сылтӑм аллине Ҫӳле ҫӗклетпӗр, суллаха еннелле таянатпӑр, алла тӑсатпӑр. Суллаха еннелле пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр аллине пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр хӑнӑхтару алсене тӗрлӗ еннелле ямалла. Ман хыҫҫӑн тӑватпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр май пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ алӑсене пилӗк ҫине хуратпӑр, пилӗке ҫавӑратпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр май. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр хӑнӑхтару кӗлеткене малтан сылтӑм еннелле яратпӑр, кайран сулахай еннелле. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр хӑнӑхтару шӑнӑрсене турттаратпӑр. Алсене аялла, малтан сылтӑм еннелле, Варне, сулахайне тӑратпӑр. Тепӗр хут. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Тепӗр еннелле. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хӑнӑхтару алсене айккине яратпӑр. Сылтӑм аллине аяллантаратпӑр, сулахай алли ҫӳлте ҫил арман тӑватпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ урасене пӗрле лартатпӑр, алсене чӗркуҫҫи ҫине хуратпӑр. Чӗркуҫҫине сылтӑм еннелле ҫавӑратпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр тепринелле пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр хӑнӑхтару. Сылтӑм ура тупанне ҫавӑрттаратпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, тепринелле пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Сулахай урине пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепринелле пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хӑнӑхтару. Сылтӑм урине тӑсатпӑр, ура ҫине ларатпӑр. Алӑсем мала, урасене, алсене тӑсатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ. Сулахай ури ҫине майӗпен. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Сылтӑм урине пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр ура ҫине. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ канмалли хӑнӑхтару. Алсене ҫӳлелле яратпӑр, чӗрне вӗҫҫӗн тӑратпӑр, сывласа яратпӑр. Тепӗр хут. Пирӗн паян хускану вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен спортпа туслӑ пурӑнӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Таса сывлӑхпа тӑнинчен пахараххи нимӗн те ҫук. Эпир ӗнтӗ сывлӑх ыйтӑвӗсене темиҫе те хускататпӑр хамӑр кӑларӑмсенче тӑтӑшах. Акӑ тӗслӗхрен халь ирхи хускану пулчӗ сывлӑх валли тума пултаракан пӗрремӗш утӑм. Анчах та сывлӑха тата нумай мӗнпе пӑхса тӑма пулать вӗт-ха. Тӗрӗсех, унсӑр пуҫне, паллах, тухтӑр канашне те яланах пирӗн ӑша хывмалла, итлемелле. Ҫавӑнпа та юлташсен тӑвансем яланхи пекех Ольга Артемьева пӗлтерӗ тӗрлӗ сӗнӳ канаш парӗ. Ырӑ ир пултӑр. Эпӗ сире тухтӑрсен канашӗсемпе паллаштарма хатӗр. Мӗн сӗнеҫҫӗ-ха вӗсем пире? Специалистсем ирсерен выҫ хырӑмла лимон сӗткенӗ хушнӑ лӗп шыв ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Унӑн усӑлӑхӗ тата та ытларах пултӑр тесен лимона шыв ҫине ярса 3 минута яхӑн пӗҫермелле. Унтан 15 минутран ҫак шыва ӗҫмелле. Лимонлӑ шыв иммунитета ҫирӗплетме, апат ҫаврӑнӑшне лайӑхлатма, токсинсене кӑларма, кӑмӑла ҫӗклеме пулӑшать. Эмел вырӑнне банан ҫини те пулӑшма пултарать. Уйрӑмах юн пусӑмӗ хӑпарса кайнипе аптӑракансене. Чылай ҫыннӑн организмӗнче калий микроэлемент ҫитмест, тӑвар вара нумай. Шӑпах калий ӑна организмран кӑларма пулӑшать. Асӑннӑ микроэлемент вара бананра самай нумай. Ҫавӑн пекех вӑл стресс чухне те пулӑшать. Унти витаминсемпе микроэлементсем веществосен ҫаврӑнӑшне лайӑхлатаҫҫӗ. Ку вара серотонин гормонне ытларах аталанма май парать. Ҫавӑнпа та япӑх кӑмӑл пулсан кунне икӗ банан ҫиме сӗнеҫҫӗ. Ҫӗр ҫырли шӑлсене шурӑрах тума пулӑшать. Ҫырлара С витамин нумай. Вӑл вара шӑла сарӑ тӗс ҫапакан хутӑша аркатать. Ҫавӑн пекех ҫӗр ҫырли чӗрепе юн тымарӗсен чирӗнчен сыхлать. Унти эллаговая кислота холестерин шайне йӗркелет. Ҫырла пит ҫинчи пӳрле шатрасенчен хӑтӑлма та пулӑшать. Сывлӑхлӑ пулӑр рубрика ҫакнашкал сӗнӳсемпе паллаштарчӗ. Чипер пулӑр! Чипер пурӑнас тесессӗн нумай та тума кирлӗ мар иккен Ольга Артемьева тавтапуҫ тепӗр хутчен хамӑр алӑри мелсене аса илтернӗшӗн. Тӗрӗсех, пирӗн кӑмӑл хамӑр алӑра, пирӗн сывлӑх та хамӑр алӑра, ҫавӑнпа та сывлӑха упрамалла, кӑмӑла та ҫӗкленмелле. Эпир вара ир пулсан кӑларӑмпа тӑрӑшатпӑр, сирӗн кӑмӑла татах та татах та лайӑхлатма. Илемлӗ юрӑ итлетпӗр, кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче вара хӑнапа та паллаштарӑпӑр, пирӗнпех пулӑр. Ылтӑн ҫук, кӗмӗл ҫук, ман пуянлӑхӑм ҫук. Кӗвӗҫпе ӑмсану чунра ҫук. Анчах пур сан валли юрату чун тулли, никам та парайми хӑватли. Эс пуян ҫемьери, эпӗ чухӑн хресчен, юрату пире панӑ тӳперен. Эсӗ кала кӑна, Миклаша утланса тарӑпӑра каҫта ҫук чухӑн пуян. Ӑҫта пӗтӗм ҫын пӗртан. Эсӗ кала савни, Ҫӑтмах тупӑп сан валли пулӑ пек пирӗшти хатӗр ӗмӗр кӗтме. Пӗр санпа телее. Вӑхӑт халь суйлама ик ҫулта пӗр ҫула телейли е атте-анне хушни. Ҫурӑлать ҫурмалла, чун ҫунать ҫулӑмпа. Санпа манӑн телей санӑн аллунта. Эс пуян ҫемьери, эпӗ чухӑн хресчен, юрату пире панӑ тӳперен. Эсӗ кала кӑна, Миклаша утланса тара-пара каҫ та ҫук чухӑн пуян. Ӑҫта пӗтӗм ҫын пӗртан. Эсӗ кала савни, Ҫӑтмах тупӑп сан валли пулӑ пек пирӗшти хатӗр ӗмӗр кӗтме. Пӗр санпа телее. Эсӗ кала кӑна, ик лаша утланса тара-пара каҫ та ҫук чухӑн пуян. Ӑҫта пӗтӗм ҫын пӗртан. Эсӗ кала савни, ҫӑтмах тупӑп сан валли пулӑ пек пирӗшти хатӗр ӗмӗр кӗтме. Пӗр санпа телее. Кӑларӑм малаллах тӑсӑлать, апла пулсассӑн эпир сирӗнпе сехетӗн иккӗмӗш пайне куҫрӑмӑр. Сирӗнпе Ирина Лампасова. Тата Эльзияр Александров тепӗр хут пурне те сывлӑх сунатпӑр. Хаклӑ та хисеплӗ ентешӗмӗрсем, йӑхташӑмӑрсем. Аха, ҫавӑн пек. Ну, сӑмах май, пирӗн сире каласа памаллисем питӗ нумай, мӗншӗн тесен эпир тӑтӑшах тӗрлӗ рубрикӑсем хатӗрлесе тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та сире халӗ ҫак самантра ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче мӗн пулса иртнипе, мӗнле чӑваш ҫуралнипе тӗплӗнрех паллашма сӗнетпӗр. Радиаци инкекӗсене пула шар курнисене асӑнмалли кун. Халӑхсем хушшинчи шайра ӑс-тӑн харпӑрлӑхӗн кунӗ. Тутарстанра паян тӑван чӗлхе кунӗ. Мариэлта вара халӑх паттӑрӗсен уявӗ. Ӗнтӗ 893 ҫулта императорӑн пысӑк театр артисчӗсем Мускаври дворянсен пухӑвӗн залӗнче Клиновский композитор илемлетнӗ чӑваш халӑхӗн туй юррине шӑрантарнӑ. 1984 ҫулта Чӑваш Республикин ҫамрӑксен театрне Халӑхсен туслӑхӗн орденӗпе чысланӑ. 1997 ҫулта Чӑваш Енре ҫамрӑксен эсперанто чӗлхин ассоциацийӗ йӗркеленнӗ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ тӑрӑхӗнчи Вӑта Тимӗрҫенте 1904 ҫулта ӑсчах-металлург, хими ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ Иван Корнилов профессор ҫуралнӑ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Мӑн Тукташра 1928 ҫулта ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, журналист Аркадий Малов кун ҫути курнӑ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Пиҫенерте 1951 ҫулта ӑсчах-химик, хими ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ изобретателӗ Юрий Митрасов профессор ҫуралнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳртре 1960 ҫулта ял хуҫалӑх ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫейри агропромышленноҫ комплексӗн хисеплӗ ӗҫченӗ Александр Шилов профессор кун ҫути курнӑ. Акӑ паян тӗслӗхрен пӗтӗм чӑваш диктанчӗ иртет, каларӑмӑр ӗнтӗ йӗркелӳҫӗсем сахалтан та 30 пин ҫын явӑҫтарасшӑн тет. Ну, ман шутпа, мӗн палӑртнине пурнӑҫлама пултаратпӑрах. Ҫапла вӗт, пултараҫҫех тесе калатпӑр. Ҫавӑнпа та ӑнӑҫу ҫеҫ сунатпӑр. Иван Яковлевич Яковлев аслӑ патриархӑмӑр ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитрӗ. Ӗнерхи кун ку пулӑм пирӗншӗн питӗ паллӑ, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл ҫырса хӑварнӑ халала эпир кашни кунах асра тытатпӑр, асра упратпӑр, чӗререх яланах упраса тӑратпӑр. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи ачасем вара мӗнлерех упраҫҫӗ-ши ҫак халала, кун пирки те эпир пӗлӗпӗр, мӗншӗн тесессӗн ятарлӑ видео ҫитерчӗҫ пирӗн пата, халех экран ҫине пӑхса илер-ха. Ачасем итлӗр, пӗр-пӗринпе яланах сапӑр пулӑр. Ҫукшӑн-пуршӑн чашкӑрса ҫӳресрен, харкашасран аякра тӑрӑр. Ҫӑлакан аслӑ сӑмахӗсене асра тытӑр. Вӑл каланӑ: «Хӑвӑр тӑшманӑрсене те юратӑр», тенӗ. Пуринпе те тӳрӗ пурӑнӑр, пӗринпе те урлӑ-пирлӗ ан пулӑр. Усал сӑмах, усал ӗҫ тума мар, усал сӑмахпа та ан калаҫӑр. Ачасем, ҫӳле ҫӗкленекене мӗн хал ҫитнӗ таран ҫӗкленме пулӑшӑр. Хӑпарса ҫитсе тӗрек илсен, вӑл вара хӑй сире аялтан ҫӳле турта-турта кӑларӗ. Ваттисене хисепле, тантӑшӗсен умӗнче пуҫна ан каҫӑрт, пӗчӗккисене тоже кӑмӑл ту. Ӑна курнине пӗрне те ан хапсӑн, ку манӑн пулинччӗ тесе ан шухӑшла. Ҫыннине пӗрне те ан вӑрла, хӑвӑн мӗн пуррипе тутӑ пул. Ваттисем калаҫнӑ чух вӗсен сӑмахне ан пӳлӗр, чӗнмесӗр итлесе тӑрӑр. Чиперех пӗлмен япала ҫинчен пӗлнӗ пек ан пуплӗр. Малтан тӗплӗ ыйтса пӗлӗр. Ҫынпа хирӗҫ пулсассӑн ырӑ, ӑшӑ сӑмах кала. Хӑвӑнтан ыйтакан ҫынна тӳррине каласа пар. Пӗлмен ҫынна вӗрент, хуйхӑллӑ ҫынна йӑпат. Ҫак каланӑ сӑмахсем тӑрӑх пурӑнсассӑн ырӑ ҫын пулӑн. Сана пӗри те тивмӗ, юлташусем, пӗлӗшӳсем пурте юратӗҫ, курайман тӑшманусем нимӗн те тӑваймӗҫ. Санӑн пурнӑҫу вара телейлӗ пулӗ. Ҫынтан кивҫен илсен вӑхӑтра каялла тавӑрса пар. Каланӑ сӑмаха тыт, ҫынна нихҫан та ан суеҫтер. Вилӗхӗсене, аҫупа аннӳне, пуҫлӑхсене, ырӑ ҫынсене, вӗсене пурне те хисепле, вӗсен сӑмахӗнчен ан тух. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсемшӗн ан кулянӑр, ӗҫрен ан кӳренӗр. Пӗчӗк ӗҫе те юратса тӑвӑр. Юратмасӑр ӗҫлесен пысӑк ӗҫ те юрӑхсӑра тухать, хисепсӗр пулать. Ҫакна яланах асра тытӑр. Ваттисем каланӑ, мӗнле каланӑ? Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫине тенӗ, ватӑлсан вӗренни юр ҫине тенӗ. Вот ҫавна ялан асра тытӑр, ачасем. Юрить-и? Маттур. Ҫакӑ сире валли пулать ку япала. Наянан пул, хастар пул, ӗҫчен пул. Ҫук ҫынсене мӗн вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑш. Килӗшсе ӗҫленӗ ӗҫ пысӑк усӑллӑ. Ҫакна пӗлӗр, ун пек ӗҫе юратӑр. Чи пӗчӗк ӗҫе те пикенсе тӑрӑшса тӑвӑр. Ну, мӗнех, ҫакӑн пек ашшӗпе амӑшӗсем ачисемпе пӗрлех калаҫусем ирттерни, вӑл шутра тӑван халал тавра та вӑл питӗ-питӗ пӗлтерӗшлӗ. Сӑмах май, нумай пулмасть кӑна-ха Тутарстанра Тутарстан чӑваш пики тупӑшу иртрӗ. Унта та ҫавӑн пек прологӗнчех ҫамрӑк амӑшсем хӑйсен ачисемпе сцена ҫине тухса тӑрса халал сыпӑкӗсене вуласа тӑчӗҫ. Ҫав тери илемлӗ курӑнса тӑчӗ. Вӑл аслисем кӗҫӗннисене пӗлӳ парса хӑварнине тӳрремӗн хамӑр куҫпах курмашкӑн. Ҫакнашкал видео хатӗрленӗшӗн эпир Патӑрьел тӑрӑхӗнчи вӗрентекене Светлана Николаевна Кулаковӑна тав тӑватпӑр. Чӑнах та питӗ тӑрӑшуллӑ вӗрентекен уявпа та ӑшшӑн саламлатпӑр. Малашне те ӳсӗмсем пулччӑр, малашне те хавхалану пултӑр ачасемпе ӗҫлеме, ачасене вӗрентме. Ыйтӑм хӑвартӑмӑр, ҫавна май кунта пирӗн хуравсем те килме пуҫларӗҫ. Тӗрӗслер паллаштарар пулӗ. Мӗн ҫыраҫҫӗ пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем чӑваш чӗлхи эрни пынӑ май. Паллаштаратӑн-и? Ман уҫӑлмарӗ-ха. Ман уҫӑлать. Интернетсем чиперех. Аха, шыратпӑр, шыратпӑр. Унччен вара юлташсем тӑвансем сире те хастар пулма ыйтатпӑр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне кӗрсе хӑвӑр Ман шухӑшпа уҫӑлчӗ. паллаштарӑр. Элтияр, паллаштарсам. Инга Федотова Емброськина пирӗн Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ВКонтактери ушкӑнӗнче акӑ мӗн ҫырса хӑварнӑ-ха. Салам пурне те, ачасем чӑвашла калаҫса ӳсни ытларах атте-аннерен килет тесе шутлатӑп. Эпир тӑван чӗлхене юратни вӑл атте-аннене сӑвап тунине пӗлтерет. Эп ҫуралнӑ чӑваша кӗркуннехи уйӑхра, эп чӑваш ачи, пурӑнатӑп хулара. Канмалли кунра васкатӑп ялалла, атте-аннене курма, тус, юлташпа калаҫма тесе ҫырса пӗлтернӗ Инга Федотова Ямброськина. Атте-анне ҫинче тесе шутлать яваплӑхӗ пирки Инга хӑйӗн шухӑшӗнче. Ну, нумай чухне ҫавӑн пек те пулӗ, мӗншӗн тесессӗн питӗ нумай япала вӗт-ха атте-аннерен килет. Енчен те вӗсем пире мӗн пӗчӗкренех сума-сума вӗрентеҫҫӗ пулсассӑн е унта пач та шухӑшлаттармасӑр тӳремӗнех хамӑр тӑван чӗлхепе калаҫма хӑнӑхтараҫҫӗ пулсассӑн чӗлхе паллах малалла куҫать. Ну, ҫут ҫанталӑк панӑ ҫул палан. Ҫапла майпа ӗнтӗ чӑвашӗ харӑсах икӗ чӗлхеллӗ пулса ӳсме пултарать. Пӗр асапланмасӑр, пӗр нушталанмасӑр ача тӳрех икӗ ӑслӑ пулать. Ҫакӑ мар-и-ха чӑн телей эпир хамӑр ирӗкпе хӑш-пӗр чухне ачана телейлӗ пурнӑҫран икӗ чӗлхелӗхрен хӑтаратпӑр. Ку питӗ тӗрӗс мар. Тӗрӗсех, санпа килӗшетӗп, Илтияр. Паянхи хӑнапа та савӑнсах паллаштаратӑп. Вӑл Архипов ячӗллӗ кадет шкулӗнче тӑрӑшса вӑй хурать, ӗҫлет, ачасене пӗлӳ парать. Мария Максимова пирӗн патра хӑнара. Пушкӑрт чӑваш пики. Пӗлетӗн-и? Мария, салам, мӗнле кӗтсе илтӗн паянхи куна? Паянхи куна питӗ те кӑмӑллӑ кӗтсе илтӗм, мӗншӗн тесен паянхи кун ҫумӑрлӑ пулсассӑн та чунра ӑшӑ, ҫутӑ кун тесе шутлатӑп. Пушкӑрт чӑвашӗсене эпир питӗ юрататпӑр Илтиярпа. Ҫавӑнпа та тӳрех ыйтас килет. Мӗнле майпа чӑваш ене килме шухӑш ҫуралчӗ-ха? Кунта пӗлӳ илнӗ вӗт-ха. 2001 ҫулта шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн аттестат алла илсен Шупашкара ҫул тытрӑм. Кунта эпӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренме кӗтӗм. Пилӗк ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн яла таврӑнтӑм. Ялта ҫур ҫул ӗҫлерӗм. Анчах та вӗреннӗ чухне эпӗ практика иртсессӗн иртнӗ чухне кадет шкулӗнче иртрӗм. Кадет шкулӗнче мана питӗ те килӗшрӗ, ҫавӑнпа та эпӗ хаматра ӗҫленӗ пулсассӑн та тепӗр ҫул ҫултан эпӗ Шупашкара ҫул тытрӑм. Мария, чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулма хӑнӑхнӑ вӗт-ха ҫапла вӗт? Чӑнах та чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулма хӑнӑхнӑ. Халь ӗнтӗ мӗнлерех калас, ашшӗ-амӑшӗсем суйласа илеҫҫӗ. Родной русский тесен те, либо родной чувашский. Ачасем те нумайрах родной русский чӗлхине суйласа илеҫҫӗ. Сирӗн акӑ пайлас пулсассӑн класа, тӗслӗхрен, кадет шкулӗнче миҫе ача-ха пӗр класра? Пӗр класра 30 ача. 30 ача. Мӗнле пайланаҫҫӗ вӗсем? Вӗсем ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗсем мӗнле суйласа илнӗ, Сахалрах ӗнтӗ чӑваш чӗлхине суйласа илеҫҫӗ халь, нумайрах вырӑс чӗлхине суйласа илеҫҫӗ. Ҫӑмӑлрах ҫулпа кайӗҫ пулмалла ҫапла? Ҫӑмӑлрах. Мӗнле шутлатӑр? Ну вот ҫав тӑван вырӑс чӗлхинче те вӗсем ахӑртнех хӑйсене ЕГЭ ҫав патшалӑх экзаменне тытнӑ чухне пулӑшу пуласса шанса та мӑн тӑваҫҫӗ пуль нумайӑшӗ апла пулин те, апла пулин те эпир пӗлетпӗр, пирӗн пата килнӗ хӑна ку енчен икӗ чӗлхеллӗ вӗрентекен тӳрех, вӑл чӑвашла та, вырӑсла та ҫӑмӑллӑнах пӗр пекех вӗрентме пултарать. Ҫакӑн пек пӗлӳ илни вӑл саншӑн мӗнле пулчӗ? Харӑсах вот эпир калатпӑр, калаҫса ӳсет пӗр ик чӗлхепе, вӑл пире билингва теҫҫӗ. А билингва вӗрентекен икӗ чӗлхене те вӗрентме пултараканни вӑл мӗнле япала пулса иртет? Мӗнлерех вӑл? Мӗнлерех? Хӑш-пӗр ҫӑмӑл та, хӑш-пӗр йывӑр та. Чӑваш чӗлхерен вырӑс чӗлхине те йывӑртарах куҫмашкӑн, вырӑслинчен чӑвашлине йывӑртарах куҫма тесе шутлап. Но эп Чӑваш та, мана чӑвашла та ҫӑмӑл калаҫма, вырӑсла та. Чӑваш ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ эпӗ, атте-анне чӑваш манӑн. Пиччесем тӑватӑ пичче, тӑватӑ аслӑ пичче, вӗсем те чӑваш. Чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫавӑнпа та Пушкӑрт Республики пысӑк республика, ҫавӑнпа та хӑш районта, хӑш ялта ҫитӗннӗ-ха эсӗ? Эпӗ Пишпӳлек районӗнчи Пӑслӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Инҫе ведь? Инҫе ҫул инҫе. Анчах Студент. та ялӗ паллӑ. Мӑшӑрӗсем пӑслӑк вӑл Слакпуҫ патӗнче ха ведь-ха. Чӑнах та Слакпуҫ патӗнче. Тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнсем унта сирӗн. Тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнсем пирӗн. Сӑрт-тусем. Тусем, сӑрт-тусем. Апла сирӗнпе хӗрсенчен Нарспи сӑнарне калӑпланӑ. Нарспи, да. Ага. Мария, студент чухне те час-часах кайса ҫӳреместӗнччӗ пуль халӗ те. Час-часах кайса ҫӳрейместӗп ҫав. Мӗнле вырӑсла каласан прямой рейсӗ ҫук пирӗн. Ҫавӑнпа та попутчиксемпе Казань таран, Казанран малалла Хусанран ҫавӑн пек попутчиксемпе машинсемпе киле яла ҫитеп тӑван яла. Вӗреннӗ вӑхӑтра вара каникул вӑхӑтӗнче ҫеҫ кайса ҫӳрейнӗ пуль? Каникул вӑхӑтӗнчех. Мӗнле тӑрӑшуллӑ хӗр, шутлаха Элтияр. Киле ҫитме те мӗн чухлӗ вӑй хума лекет. Халӗ вара хулари кадетсемпе ӗҫлетӗр. Кадет ӗнтӗ вӑл ахаль шкул ачи пек мар. Мӗнпе уйрӑлса турать кадет шкулӗнче вӗренекен ача сирӗн шутпа? Вот эсир ялта та ӗҫлесе пӑхрӑр хӑвӑртлатӑр та, кунта вара халь кадетсемпе. Вот мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ кадет ачисем? Кадет ачисем ӗнтӗ вӗсем ытти ачасенчен уйрӑмах уйрӑлса тӑни вӑл курӑнать. Мӗншӗн тесен пирӗн вырӑсла каласан вӗсем самбӑна ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн Основа подвижных игр. Унтан хореография, бальные танцы пур пирӗн. Ҫапла ӗнтӗ аслӑ класри ачасем вӗсем ҫӳреҫҫӗ МВДна, лекцисене тата самбӑна. Тӗрлӗ енлӗ апла Тӗрлӗ енлӗ ӗнтӗ аталанаҫҫӗ вӗсем. Вӗренӳ программисӗр пуҫне вӗсен апла пулсан хушма хӑнӑхтарусем пур. А вӑл вӗсем хӑйсене еплерех тытни ҫинче палӑрать-и? Палӑрать. Мӗнлерех Ытти ачасенче, ытти шкулсене кӗрсе ҫӳресессӗн те вӗсем, пирӗн ачасем стойки, высокие, вӗсем мӗнле лишь статный ӗнтӗ. А тепӗр ачасем пӑхатӑн, вӗсем формӑсӑр ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Черный низ, белый верх, урӑхларах, уйрӑлса тӑраҫҫӗ вӗсем, курӑнса. Пирӗннисем урӑхларах. Апла сана ытларах вӗсем килӗшеҫҫӗ тум тӗлӗшӗнчен, хӑйсене тытма пӗлнинчен. Ахальтен мар, ахальтен мар практикӑна пӗрре кайнӑ та Мария унтах ӗҫлеме вырнаҫас тенӗ. Ӗҫлеме кӗме ҫӑмӑл, йывӑр пулчӗ, ҫӑмӑл пулчӗ? Ҫӑмӑл пулчӗ. Хамӑр патран уйрӑлса каймашкӑн йывӑртарах пулчӗ, мӗншӗн тесен мана пиллӗкмӗш класс пачӗҫ. Пиллӗкмӗш класри ачасем те мана ярасшӑн пулмарӗҫ. Учителӗсем те, хама вӗрентнӗ учительсемех вӗрентекенсем, директор та мана ярасшӑн пулмарӗҫ. Эп алла тытсам туса, заявлени ҫырса икерне отработка вырӑсла каласассӑн турӑм та вара Шупашкара килме тухрӑм. Шупашкарта килсессӗнех Сразу тепӗр кунне ӗҫе тухрӑм. Мӗнле? Халь миҫе ҫул ӗҫлетӗр ӗнтӗ? Ҫичӗ ҫул. Эсир чӑн малтанах чӑваш чӗлхи учителӗ пек пуҫланӑ. Ага, малтанах чӑваш чӗлхи учителӗ пек. Вот ҫав опыта ас илтерсен те халь сиртен ыйтас килет. Хула ачисене ҫавӑн пек чӑвашла вӗрентекен, ҫамрӑк вӗрентекен мӗнле йышӑнаҫҫӗ чӗлхене вӗрентнине? Лайӑхах. Хӑвна малтан мӗнле кӑтартан, ҫавӑн пек ачасем Ҫине пӑхаҫҫӗ. Пӑхаҫҫӗ, ага. Эсир мӗнле кӑтартрӑр хӑвӑра? Хамай. Кадетсемпе мӗнле мӗн турӑр? Кадетсене ӗнтӗ. Пӗр чӗлхе тупрӑр. Пӗр чӗлхе тупрӑм. Ага. Килсессӗнех мана тӑваттӑмӗш класс пачӗҫ. Класс ертӳҫи пултӑм эп тӑваттӑмӗш класс. Он тӑваттӑмӗш класс кӑларса хыҫҫӑн вара пиллӗкмӗш класс пачӗҫ. С пятого по девятый вара вӗсене вӗрентсе кӑлартӑм. Халь ман татах тӑваттӑмӗш класс. Тӑваттӑмӗш класс ачисемпех. Ачасемпе ӗҫлеме апла килӗшет? Ачасемпе ӗҫлеме килӗшет питӗ те. А вот тӗслӗхрен, ну, ҫак самантра эсир халӗ тӑван вырӑс чӗлхи вӗрентетӗр. Вӑл ахаль вырӑс чӗлхинче мӗнпе уйрӑлса тӑрать ҫав предмет? Вӑл ҫын пекех уйрӑлсах тӑмасть. Темӑсем пӗр пекех. Мӗнле-ха? Пӗр пек темӑсем. Нимех те уйрӑлсах тӑмасть. Эпӗ халӗ вот лайӑх ӑнлансах пӗтереймерӗм-ха ҫавӑнпа ыйтасшӑн. Эсир чӑваш чӗлхине вырӑсла вӗрентетӗр, тӗрӗс-и? Ҫук. Ҫук. Эсир апла вырӑс чӗлхине вӗрентетӗр? Вырӑс чӗлхи. Ага. Унсӑр пуҫне пур чӑвашла вӗрентекен те. Да, пур, пур. Вӑл вӗрентет чӑвашлах е чӑваш чӗлхине Чӑвашлах вӗрентеҫҫӗ. Чӑвашлах вӗрентет. Вот халь ӑнлантӑм. Тавтапуҫ. Халь ҫак чӑнах вӗренӳ тытӑмӗсем пӗрте улшӑннӑ хыҫҫӑн ӑнланса пӗтерме те ҫӑмӑлах Чӑнах та, чӑнах та. Вот хӑвӑрӑн ҫам пек ӑшша тунсӑх ҫук вӗрентес килмест-и чӑваш чӗлхине, тӑван чӑваш Вӗрентес килет. Пирӗн сикетсем сахалрах та ҫавӑнпа чӑваш чӗлхи пӗр вӗрентекен кӑна. Вӑл ӗлкӗрсе пырать. Вӑл ӗлкӗрсе пырать, аха. Вот мӗнле шутлатӑр, ытларах ҫемьере, ҫемьерен килет-и, ашшӗ-амӑшӗнчен килет-и, шкултан килет-и, мӗнрен килет-ши вӑл ачасем чӑвашла калаҫса ӳсни? Ман шутпа ӗнтӗ вӑл ҫемьерен килет. Мӗншӗн тесен атте-анне мӗнле ачасене вӗрентеҫҫӗ, хӑйӗн чӗлхине юратнине, культурине, традицисене вырӑсла каласан, ҫавӑнтан ҫемьерен килет. Шкул вӑл мӗнсе кӑна аталантарса, аталантарса пырать. Ага, ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗсен те чӑваш чӗлхине вӗрентмелле тесе шутлатӑп. Ну, енчен Чӑвашра пурӑнсассӑн та. Никӗсне хурса панӑ пулсан, ха вӗт-ха вӑл пирӗн тӑван чӗлхе никӗсӗ пулсан, шкула плана аталантарса яма пултарать. Ну, ҫамрӑк вӗрентекенсем пулсан тем тесен те аталантарса ярӗҫ-ха. А вот халь ҫак кадет, кадетсемпе ӗҫлени май ӗнтӗ тата ыйтса пӗлес килет. Эсир хӑвӑр та халь учитель пек ҫеҫ ҫӳреместӗр пуль-ха? Хӑвӑрта форма тӑхӑнатӑр пуль-ха? Ну, эпир форма тӑхӑнатпӑр, да. Пирӗн хамӑрӑн жилетсем, мӗнсем, формӑсем пур. Но... Уявра чухне тӑхӑнса ҫӳретпӗр. Вӗсем кадетсен манерлӗх пулаҫҫӗ-и вара? Вӗсем мӗнсемпех, кадет шевронӗсемпех. Интересно. Жилетсем. Мӗнпе тыткӑнлать-ха ҫак тум? Мӗнпе илӗртет вӑл сире? Тум ӗнтӗ вӑл хамӑра урӑхларах туйӑнать. Мӗншӗн тесен форма вӑл полицейская форма. Ҫавӑнпа та хӑвна мӑнаҫлӑрах тытма пултаратӑн, савӑнса ҫӳреме пултаратӑн тесе шутлатӑп. Килӗшет тӑнса ҫӳреме. Ачасем кашни кунах? Ачасем кашни кунах тӑнса ҫӳреҫҫӗ. Мӗнле интереслӗ-ха. Вӗрентекен пек аха вӗт-ха, анчах та вӗрентекен те форма пулман. Мӗнле пуҫра пӗртек вырнаҫасшӑнах мар пек. Пӗлместӗп мӗнле. Уявсенче тӑхӑнатпӑр тесе палӑртар. А кулленхи кунсенче мӗскер сирӗн? Кулленхи кунсенчен тепӗр свободная одежда хамӑра мӗнле килӗшет кӗпе. Ун пек ирӗк пур. Кунта тата хурав килнӗ-ха Светлана Иванова ҫырать. Ырӑ кун пултӑр пурне те Иринӑпа Ильдияра пысӑк салам. Эпӗ хам чӑваш пулнипе питӗ савӑнатӑп. Эпӗ хам ун пек диктант е тата мӗн те пулин диктант ҫырма хутшӑнмастӑп. Ман мӑнук Паша пур ҫӗре те ӗлкӗрет. Диктант та ҫырать, сӑвӑ та калать чӑвашла. Эпир унпа мухтанатпӑр. Питӗ пултаруллӑ ача вӑл пирӗн. Тӑван чӗлхене юратать. Паллах, юратни вӑл атте-аннерен килет, ытларах хамӑртан тесе калас килет. Эпир пурте чӑвашсем, пирӗн пӗрле пулмалла, пӗр-пӗрне юратмалла тесе ҫырать вӑл. Вот ҫакнашкал. Юрӑ пурччӗ ҫакӑн пек килерехи. Пирӗн пӗрле пулмалла. Чӑнах та питӗ хитре юрӑ. Аса илтеретпӗр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн патра паян Пушкӑрт чӑвашӗ. Вӑл Архипов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗрентекен пулса тӑрӑшать Мария Максимова. Студент ҫулӗсене таврӑнас килет. Паллах, вӑхӑт иртсессӗн те ҫак ҫулсем вӗсем чунрах, асрах. Чунрах, асрах. Пӗрле вӗреннӗ юлташсем шкулсене ӗҫлеме кайрӗҫ-и? Ҫурри ытла пирӗн группӑран шкулсенче ӗҫлеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри колледжра, техникумрах ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Вӗсем те вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑнах шкула ӗҫлеме, колледжа ӗҫлеме кайнӑ вӗсем. Тин ҫеҫ студентсемччӗ. Пӑхатӑп та ҫичӗ ҫул шкулта ӗҫлетӗп тет шутлаха Элтияр. Вӑхӑт ҫам пеклерех иртесшӗн пуль ҫав вӑл нимӗн те тӑваймастӑн. А вот пӗрле вӗренсе тухнисем апла ӗҫ тупма пултарнӑ. Вӗсем чӑваш Тупма чӗлхине, пултарнӑ. чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ? Вӗсем вырӑс чӗлхине те вӗрентеҫҫӗ, чӑваш чӗлхине те вӗрентеҫҫӗ. Ҫын пек харӑсах илсе пыраҫҫӗ? Харӑсах илсе пыраҫҫӗ. Апла пулсан паянхи кун чӑваш филологи пӗтернӗ ҫамрӑксем ҫӑмӑллӑнах ӗҫ тупаҫҫӗ-ха? Тупаҫҫӗ. Куратӑн вӗт. Лайӑх вӗт-ха вӑл. Лайӑх. А теперь ҫавсем ӗҫ тупаймасть вӗрентеҫҫӗ. Специальностьра чӑваш чӗлхи литература тата вырӑс чӗлхи пур. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑлрах тесе шутлатӑп тумашкан. Чӑваш чӗлхине те ертсе пыма пултарать, тата вырӑс чӗлхине те ертсе пыма пултарать. Паллах, кунта тӳпе пур вӗрентекенсен Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӑй хуракансен, ҫавӑнпа та эпир вӗсене те тав тӑватпӑр. Ҫакӑн пек маттур вӗрентекенсем хатӗрленӗшӗн татах та хатӗрлер малла та. Ҫапла, мӗн чул ытларах чӑваш вӗрентекенӗ, ҫавӑн чул ытларах чӑваш вӗрентекенӗ. Ҫапла, чӑнах та. Апла пулсассӑн малла тымар Чӑваш Енрех ярасшӑн, Пушкӑрт Республикине таврӑнасшӑн мар. Кунтах тымар ҫавӑрасшӑн та. Ҫапла. Кунта? А вот тӑван кӗтессӗр ҫын пек тунсӑх ҫук-и вӑл вӗт-ха? Тунсӑх пур, тунсӑх пур. Кашни кунах эпир аннепелен Шӑнкӑравлатпӑр. Халь пӑхса ларать пуль-ха, ҫавӑнпа та салам Пӑхса ларать пуль, анне, салам. Мӗн ятлӑ вӑл? Анне Зоя, Зоя Дмитриевна. Вӑл та вӗрентекен-и? Вӗрентекен мар. Вӑл халь пенсинче, заслуженный отдых. Аттепе пӗрле вӗсем. Пиччесем кайса пӗтнӗ, эп те тухса кайнӑ. Вӑл сенчи сана вӗрентекен пулма камӑн ҫулӗпе каяс терӗн эсӗ е хӑвӑн шухӑш пулчӗ? Ман пичче, иккӗмӗш пичче вӗрентекен. Пул вӗреннӗ малтан, кайран ӗҫленӗ. Халь ӗнтӗ вӑл Мускавра вӑй хурать. Ҫавна пӑхса вӑл пире практикӑна килсессӗн пире вӗрентнӗ. Ҫавна пӑхса эп вара учитель пулас тесе шутларӑм. Мне интереслӗ-ха. Пархатарлӑ професси. Пушкӑртстан пиркиех калаҫас килет. Эп Пушкӑртстанран пулнӑ пулсан сӑртсемсӗр, тусемсӗр тунсӑхласа вилеттӗмччӗ пуль кунта Шупашкарта. Ҫапла, тунсӑхла. Аса килеҫҫӗ-и? Аса килеҫҫӗ, аса килеҫҫӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ пӗр туслӑ канма каятпӑр тусем-сӑртсем ҫине. Пирӗн унта питӗ хитре вырӑнсем. Ой, килсе курма сӗнетӗп. Эпӗ анне атте те хапӑл туса кӗтсе килет, эпир хамӑр та кӗтсе килетпӗр сире пирмата килсе курма. Каймалла. Пӑслӑк, пӑслӑк эп юлтӑм, паллӑ ял. Паллӑ ял, Слакпуҫӗнчен инҫех мар. Питӗ аван. Халӗ те ӗнтӗ шкула васкамалла, ҫапла вӗт ачасем Ҫапла, патне ачасене кӗтеҫҫӗ. кӗтеҫҫӗ. Хӑвӑн ачасем пекех. Чӑнах та. Хамӑн ачасем пекех. Питӗ аван. Апла пулсассӑн малалла та ӑнӑҫусем сунатпӑр. Шкула яланах. кӑмӑлпа ҫӳремелле пултӑр, лайӑх кӑмӑлпа, шкултан киле лайӑх кӑмӑлпа таврӑнмалла пултӑр. Ҫапла вӗт-ха. Тата ӗмӗтсене ӗҫре пурнӑҫлама майсем килччӗр. Мӗнпе ӗҫлес килет, ҫавӑнпа ӗҫлеме майӗ пултӑр. Тавтапуҫ пирӗн пата килнӗшӗн, хӑвӑрпа паллаштарнӑшӑн тата, паллах, ӗнтӗ хамӑр тӑван чӗлхене юратмалли пирки тепӗр хутчен аса илтернӗшӗн. Тавтапуҫ сире. Майӗпен вара кӑларӑма вӗҫлеме те вӑхӑт ҫитсе пырать. Эпир яланхи пекех тав тӑватпӑр пирӗн ӗҫтешсене, Ирина Ильина режиссера, Александр Вожаков инженера, Юрий Марков оператора, Светлана Морозова стилиста, Алексей Александрова, Ильдияр Александрова. Тата паллах Ирина Лампасовӑна тата сана кураканӑм тавтапуҫ пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн, кашни ире пирӗнпех пӗрле пуҫланӑшӑн. Паянхи кун ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ пултӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер. Санчен пӗччен темчен каҫчен ҫӳрерӗм эп ҫӗтсе. Эс уйӑх ҫутипе кӗрен ман тӗлӗке вӗҫсе. Хӑратӑп эп куҫа уҫма эс тарӑн тӗлӗкрен. Тен килне эс мана савма ачаш ӗмӗтсенчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи тӗтре илет пире хӑй ҫепӗҫ ытамне. Вӑтанчӑклӑн чӗтре-чӗтре тӑсать хӑй юмахне. Ҫут ҫӑлтӑрсем ҫӳл тӳперен юхаҫҫӗ ҫумӑрла. Атя савни санпа ирччен вӗҫер ташла-ташла. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи асамманпа пулсам юлсам ашытамра. Эп сансӑр сывлама манап мана та пурӑнма. Шак-шак-шак катайван шевле ирхи чӳречерен. Пӗлетӗп пулӑпӑр пӗрле сыв пул савни каҫчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре.